Hello, nan dam ṭha cio hna maw? Laipa kutzung chuak LKZ TV zohtu ngaitu nan dihlak nan kut kan tlaih ṭhan hna. Ramchung thawngpang chimphuannak ka nei ṭhan cang lai. Ka chim dingmi thawngpang tlangpi. Kale Taketu ah sianginn kai dingin min cazin ai pemi siangngakchia 362 an um. Monywa khuapi chung KBZ Bank cu duty an chiah ko hna bu ah bom a puak. Lashio Muse motor lampi ah kahdohnak a chuakmi ah ralhrang 20 an thi i PDF pahnih an nunnak a liam timi hna an si lai. Tlamtling deuh in ka run chim ṭhan cang lai. Sagaing ramṭhen Kalaymyo ah COVID-19 zawtnak le ralhrang nih uknak a chuh hnu i dinhter chung a simi Kale Taketu cu 2022 kum nihin May thla ni 12 ni ah hon ṭhan a si i sianginn a lut ding in cazin ai pemi siangngakchia 362 an phan cang tiah theih a si. University hon khawh ṭhan a sinak ding ahhin April ni 18 ni thawk khan siangngakchia min apnak cazin lak a si i atu tiang theih khawh zat ah a kum khatnak kai dingmi 60, kum hnihnak a kai dingmi 72, a kum thumnak a kai dingmi 48 hna cu min cazin an pek cang tiah theih a si. Kongṭhu ṭan Maha Ayi Chin Sitinṭan le Maha Buai Tinṭan kai ding in min ai pemi 78 hrawng an si i 2020 kum tanghra a awngmi hna a kum khatnak kai kho ding in min ai pemi 104 an si cang tiah theih a si. Kale Taketu ah sianginn kai dingmi zat hi a sining te ahcun siangngakchia 9175 an si hna ding a si nain atu tiang rih ahcun 362 lawng nih min cazin an pek hi a si. Cu pinah an i khatnak nih an kainak ah siangngakchia a kaimi 22 lawng an si i 340 hi an kai ve rih lo tiah kan theih. Kale Taketu caan karlak Ochoyi Kongsi zong nih Pyinyayi hi naingayi a si ve bantukin nu le pa hna zong nih Nui U Tawhlanyi chung i nunnak a rak petu hna siangngakchia vialte kha ruat ṭhan in sianginn kaiter rih cio lo dingin May ni 6 ni ah khan forhfialnak a rak tuah cang. Kalaymyo ne chung um Nepyinya Taketu le Computer Taketu sianginn hna zong hon a si ve le si ve lo hlathlai cuahmah liopi a si. Monywa KBZ Bank bom an puahnak kong he pehtlai in Monywa khuachung pe 80 lam chuat i a ummi KBZ Bank cu civil thuam in ai thuammi duty an um ko lio bu ah nihin May thla ni 12 ni ah bom puah hnawh an tonnak kong theih a si. Puahkehnak hi zinglei suimilam 10 hrawng ah mipi ralkap UFM nih bom pakhat an cheh hnawh hna tiah Uniformed Monywa Bu Auk-swe nih Milat Athan a chimnak theih a si. Civil thuam in mipi lakah a duty mi an um caah har le fe tein kan puahkeh khawh hramhram. Sac nih ka mi le ka sa hna cu dawi in kah an tong. Mipi lei zong nih cawlcanghnak kan neih chung cu ralhrang umnak pawngkam ah um loin hrial hna sehlaw a ṭha. Hi bank hi ralrin kan pek hna a voi a tam cang. Minung ciocio i zawnruahnak he tiah a minung kheng ding tu in cun kan puah lo. Mipi bank account hna cu an phihkhar piak tawn lengmang hna caah mipi lei nih kan sin ah an report hna ruangah hi thil hi kan tuahmi a si tiah a chim. Puahkehnak ruangah khawndenmi le ai rawkmi a um pah len. A liam ciami March thla, April thla le tutan ni he cun hi bank hi voi nga khengte an puah hnawh cang hna nak theih a si. Laishu lei ralhrang 20 an thihnak kong he pehtlai in Shanram thlanglei Muse myone Laishu Muse motor lampi ah mipi motor i cit in a thli tein a kal chukchomi ralhrang hna cu PDF i fonh phu hna nih an rak kah hna i ralhrang 20 an thi. PDF pahnih an nunnak a liamnak kong People Security and Defense Army Muse nih cathanh an chuah. Hi thil hi May thla nili ni zanlei suimilam 5 le minute 40 ah Laishu le Muse Pyithangsu motor lampi cungah Khahmaiya 241 le Khahmaiya 420 chungtel ralhrang hna cu mipi motor panga in Muse lei hoih i an rak kir lei ah Mawtawng khua le Talung khuakar Namfa ṭan lamton pawng ah an phak bak ah Muse PSDA Pitu Lungchung Yi nih Kakuai Yi Taphue 111 Tayan le 222 ṭayin hna nih an rak kahdoh hna hi a si tiah theih a si. Ralhrang lei 20 an thi, pali an i hliam i mipi ralkap lei pahnih an nunnak a liam, pathum hliamhma an pu tiah theihchih a si. Mah vial kha ka chim khawh tawk si ṭhan rih sehlaw caan rau hlan ah thawngpang thar he tiah kan i tong ṭhan te hna lai. Thazaang petu nan dihlak cungah lawmhnak tampi ka ngei.